Para Raúl un coche e un baúl. Para Alba un perfume de malva. Para dar un paseo con papi. Para Juan un anaquiño de pan. Para Lara unha muñeca de linda cara. Para Rubén un muñeco de venteiro. Para Pedro un can ben gamberro. Para Lorena unha rica magdalena. Para Silvia con cariño un osiño pequeniño. Para Breixo unha torta de queixo. Para Nacho un xeado de pistachos. Para Hugo un peluche de texugo. Para Mar un cociño para pasear. Para Raquel unha flor de papel. Para Nerea un castelo de area. Para Isaac ao final todo esto e moito máis.